Ssalamu ɛlikum a suyetma, tmennix in ca Llah iri qa-kenniw mliḥ nhar-a. Kicen di tcarkex la recette nix mec as-qqan, les beignets ssfenj g ufaran, gix-t g ufaran, mebra zzect, yusa-d d aṣebḥan aṭṭas, ifettec, ifsus, ḥsen zi mara ggiɣ-t i zzect. I cwit ɛemmax-t, tinna gix-tent tibagitin, ḥit ggzeɣ-as wa iqessen, qessex azyen waha, ḥit gix aṭṭas. Kennint mi tɣa ggent azyen n mec as-qqan, min gix nec, ḥit iteffeɣ-d aṭṭas. Qa-cent tinna mani gix-tent tbagit, twarant mec d-yusa ifettec, ifettec aṭṭas, igga amecnaw lpunj, yaḍeb d aṣebḥan. Mi d ssfenj, walakin tinna ur ǧi bu n zzect, wenni ixsen wa iqeǧǧi bu di zzect, iteggen régime, nix wa irezzu wa itegg bu zzect. Tfant-id akidi a suyetma ṭṭariqa-nnes. Bismillah. Gix kilu n farina, rkas n ssekkar dis 100 gram. Xsent ad ggent aṭṭas nix sneqsent nix ssekkar ɛla ḥsab dduq. Ad ggex aceffay Nido. Tnayen tɣenjayin timeqqranin, maci ḍaruri as-teggent, mara wa ɣacent bu uceffay, wa s-teggent bu uceffay, ggent-as aman waha. Qa-cent aceffay Nido, tnayen tɣenjayin timeqqranin. Ict, tnayen tciḍin n vanille, nix icten mec texsent. Nec teɛjeb-ayi bidi tas ijher, dayes rriḥet n vanille, tiri dayes ṭṭift n vanille. Ari rebɛa n tmeǧarin ḥit gix kilu. Rḍel taḥent s tnayen. Itas-d iṣbeḥ aṭṭas. As-ggex rmerḥ, taɣenjayt tameqqrant n rmerḥ, rmerḥ ɛawed kur ijjen mecḥar itegg. Ɣari rkas n zzect, rkas n zzect wa s-t-ggex ca ruxa, ad t-jjex ad igg cwit tamezwa. Ad t-nejj membeɛd. Ad jjex rkas n zzect membeɛd, ad ggex ict tfenjalt, ad as-ggex tnayen tɣenjayin timeqqranin n lxemmara n uɣrum. Mec ma tegga lxemmara i ɣacent, nni yuzɣen, nix meɛjuna nni yaḍben, nix xas ggex cwit n waman iḥman bac ad ayi-tefsi. Aman ixeṣṣ wa tiri bu ḥman aṭṭas bac wa tmetti. Xas ggex ict tɣenjayt n ssekkar bac ad ayi-yesmem. Ḥit ssekkar tiẓiḍ, tic, mec as-qqan, jjadi lxemmara tesmim. Ict tciɣeḍt n mec as-qqan, n chimique nix tinni g ṣṣuffa n gâteau. I ɣari 650 gram n waman, aman ɛla ḥsab mec as-qqan, farina. Ɣari 7 gramat n la levure chimique nix tinni g ṣṣuffa n gâteau. Aman darnint cwit cwit a tiḥramin-nnex, mara tufint iqseḥ anint-as cwit, mara tufint yuzzer ɛawed anint-as cwit n farina. Qa-cent ad ggex lxemmara-nni, ruxa ad ggex ad tegg. Mara wa ɣacent bu macina ggent s ufus. Ggent-as amecnaw n lemsemnat u ṣafi. Ṣafi, ad ggex macina ad ayi-tegg. Ad as-ggex rkas-nni n zzect, taraǧu xas ad ggex zzect. Ṣafi, ad t-jjex ad tegg. Ad as-ggex rebɛa n tɣenjayin n rxeǧ. Ǧa-t rxeǧ, rebɛa n tɣenjayin n rxeǧ. Rxeǧ acemrar, nix rxeǧ tteffaḥ, nix ɛla ḥsab rxeǧ i ɣakent. Ṣafi, qa-cent kksex-t-id, iqseḥ cwit, ur ǧi bu yuzzer, twarant. Qa-t. Wa yuzzir ca, iqseḥ mi yaḍeb. Amecnaw, iqseḥ cwit x lemsemnat. Ṣafi, ggix-t-id g ufenjarin, as-ggex mika. Ad t-jjex ad yartaḥ, mara tɣa sseḥmant afaran, ggent-as 30 degrés, ad yiri yeǧǧuda, sarsent dayes. Ict tsaɛet, ta tsaɛet u neṣṣ, qa-t-ini ismem, ɛla ḥsab lweqt. Ḥit ruxa tesmeḍ. Cwit n zzect g ifassen-inu, ad t-kksex zeg ufenjarin. Ad ssufɣex tismin-nni nix rgaz. Mara xsent ad t-beddrent ssfenj. Ṣafi, ad qessex amyin. Nec qessex-t amyin, kennint ggent-as mec texsent. tibularin. Iha ad t-jjex ad yartaḥ ɛawed, ixeṣṣ ad t-jjent ad yartaḥ, bac ad cent-iɛder uqares uqessi, bac ur cent-itɛeqqib ɣa yixef-nnes. Xas drus n farina, xas ggex ij n zzif. Ad ijj ɛawed ad kemmrex ccɣel-inu, ɣas d-ɛeqbex membeɛd. Aqa-cent, ij n 20 minuta, azyen n tsaɛet. Ḥit tesmeḍ u tesmim bu deɣya ad ixṣa niɣ. Tejjix-t ḥetta ad afex iɛawed ismem, ɛad i ɣas ɣa raḥex ad t-qarsex. Ssusex cwiṭ n farina bac wa yi-resseq. Drus waha n farina, ad t-ssijuɣex, wa t-teggent bu d azdad aṭas. Ad t-ssijuɣex s tdellakin niɣ le rouleau à pâtisserie. Ad t-qessex s uqess n tserkas, niɣ s ufenjar, niɣ ɛla ḥsab min ɣar-cent, niɣ ca n teqwat n Nutella, niɣ mec ma, ɛla ḥsab min ɣar-cent, aqa-cent wa ǧi bu d azdad aṭas. Ad t-qessex s tpyistin. Ɛemmant min zi texsent, swa ɛemmant, swa jjent nature. Tinni i qessex amyin, ɛemmax-tent, tinni wenni iceṭṭen amyin, aɣrum-nni iceṭṭen mi qessex, wenni ɛeggzeɣ-as wa t-ɣa-yi-iqessen, ggex-t tibagitin u ṣafi, yus-d iṣbeḥ nature. Wenni ixsen ad as-ig zzebda membeɛd, fromage niɣ. Ad ctix ict tneɣnit, a xas t-resqex cennej bac ad igardi, ad yeqqim la farce-nni s ggiɣ. Ṣafi. Ad t-jjex amyin. Ɛemdent xas mliḥ x reḍruf bac ur cent-id-teffeɣ confiture. Nec ggiɣ-as confiture de mûre, confiture n ttut i s ggiɣ. Azyen ggiɣ-as confiture n ttut, azyen ggiɣ-as Nutella, ɛla ḥsab min as-iteɛjiben i iḥenjan. Iḥenjan teɛjib-asen Nutella. Ṣafi, ad t-ɛemmax amyin. Swa ggent-id xas tneɣnit amec s ggiɣ, swa ḍefsent x ixef-nnes amenni, ggent, ḍefsent xas. Ɛla ḥsab mamec cent-yeɛjeb, mamec i t-fekkant, kur ict mamec i t-tfekka a suyetma. Nec tcarikex dikid-cent mamec fekkax u ṣafi. Tmennix a cent-teɛjeb. Nec qa iffeɣ-ayi-d iṣbeḥ, ma ca Allah, mais ça dépend mamec das ɣa teggent. Mara teḍfant ṭṭariqa i s ggiɣ, wa t-teggent bu yuzzer bac ur cent-iresseq, wa t-teggent bu iqseḥ bac ad iqqim wa yettsemmim, ad iffeɣ d aɛebbuz, ixeṣṣ ad yas normal. Tinni yeqqan ggiɣ-asent ict tɣenjact n Nutella. A xas ɛemdex x reḍruf mliḥ bac ad tresseq. Iwa ṣafi. Kis qqimex amyin ḥetta t-ɛemmax. Tɛemmdent xas mliḥ. Ṣafi, ad jjix-t ɛawed ismem tsaɛet. Jjix-t ismem tsaɛet, ɛeqbex-d ɣas. Ixeṣṣ ad t-swejdent mara teggent uɛecci. Ixeṣṣ ad t-swejdent ɣa ṣṣbeḥ mi ɣa tekkant. Ḥit ixeṣṣ-as lweqt n tsemmi, ixeṣṣ-as ad ismem mliḥ, sinon ur d-iteffeɣ ca mliḥ mara wa yesmim. Xmi tiri tesmeḍ, annint di lxmira. Mara jat teggent ict tɣenjact, teggent tnayen niɣ trata. Nec mi jat teggex ict tɣenjact xmi tiri reḥmu, ruxa teggex trata n tɣenjayin n lxmira. Lxmira wa xas taggʷdent ca, ixeṣṣ-as ad ismem. Sefsix cwiṭ n zzebda, ggax xas zzebda. Mara xsent xas teggent faẓent, mi jat teggent xas, nec ggax xas zzebda, ssusex xas cwiṭ n ssukka bac ad ikaramilizi u ṣafi. Afaran sseḥmix-t ɣa 180, ssawix-t-id ɣa 160 degrés. Aqa-cent ṣafi, qa ggix-t, winax-t deg ufaran, ggix-t ad iw, ssifex-t deg ufaran ad iw. Ṣafi, ḥta armi yewwa, sneqsex ɣas ufaran 160, yewwa yefsus, yus-d iṣebḥan, d aṣebḥan, ma ca Allah. Igutin xir qahwa ɣa ṣṣbeḥ, itas-d iṣbeḥ aṭas. Aqa-cent Yarḍeb, iɛemmar ɣar daxel, ma ca Llah. Tibagitin-nni ɛawed, ma ca Llah, usint-id tiṣebḥanin. Xzant mamec i d-usint ɣar daxel, tent-id-reẓmeɣ. Rant yus-d ifettec, ifettec, ifsus mecn l'éponge, iṭṭib s vanille ṣebḥan. Bismillah. Yus-d iṣbeḥ aṭṭas. Aytma d suytma, tmennix in ca Llah ad acent-teɛjeb taqamanit Nutella. Xzant mamec d-tusa. Ifettec mliḥ, icna, wa irbis ca. Ifsus. Twarant. Ma ca Llah, yus-d ṣebḥan. Taqamanit ɛawed days confiture ɣar daxel, qa-t. Ḥit ɛad iḥma. Twarant mamec d-yusa ssfenj mrezzec, yus-d ṣebḥan. Aytma d suytma, tmennix in ca Llah ad akum-iɛjeb. Mara iɛjeb-akum, wa tettum ca jjem-ayi j'aime bac ad ssneɣ cḥar umi iɛjeb n yiwdan. Mara wa umi-iɛjib ɛawed, au contraire, wa umi-iɛjib. Maci ḍaruri ad akum-iɛjeb, mara wa umi-teɛjib. Tmennix in ca Llah ad akum-iɛjeb. Partagim recette tirifya x l'asdiqa-nwem ɛafakum. Jjem-ayi commentaire bac ad ssneɣ ira tekkim-d di lqanat-inu. Jjem-ayi commentaire. A wem-inix ar twara nniḍen in ca Llah, aytma d suytma, ɣar vidéo nniḍen n jdid in ca Llah. Tmennix ad akum-ɛejben vidyuwat-inu. Slama.